pandai nami nunga takasa bidson tabat titing noeng de hami akan aman di manungan tubuh baida mama alu-alura tu oputa mula jadi na bolone alu-alu mamang gabi majalah horas tutu nung adi alu-alu ko tu oputa mula jadi asama masu-masu matong oputa mula jadi jala manupahi matong nang akapar sumangotan jo pasti kyo namang pade nami ala totong do hirim do rohanami dinaneng mangulau siulau kami amang pade nami asa mamudaya karaja jala manuturi di hami raja na tua-tua akka paniro ini pada daton alu-alu ndamang ma tu raja na tua-tua nami do pangogomi nami gabe ma nunga dia loloko tu pamarenta do pangogomi nami nang akara jano tua-tua amang pade nami asa totong mariani roh saluhuna jala manukoli nang mangurupi di hami akka dong sautanan balas ni roh di ulaun pesta nane kulau kami alu-alu damang matu situan na toro gabe mata horas atau pandai nami ala nunga tapak kami di son saluhuna iman sada tortor do sada ulau sada patahian baida mang madi kami godang mula-mulai asa mar mula gabe mar mula horas gabe ma jala horas tutu nunga di beko di hame mula-mulai asa mar mula magabe mar mula horas di hame saluhna na marhamaragi madongat tubuh asa dapat ma di hame atong song kadai na tua-tua diruramay na pasubuluan di juluin na paseotangan dapat ma akan ani duluan sa jala dapat ma atong akan azinalahan di hame saluhna na marhamaragi madongat tubuh amang pandai nami diubastikyon asa to hami tong akan marhamaragi madongat tubuh naing marsarung hami marsiapulang kami mamang pada nami asa bae padi hami godang sauri ras pardia padu ma lihat
Gabi ma, mau nete mari hopan din nami. Nung nga ko di hami, kodang sauri. Asa tutumantong, hami na sa datortor. Jala sa dauluak kami. Asa jumpang masongon hatay na tua-tua. Tua may na tua pitang tutongan alaman. Marbulang-bulang kokori. Asa dapo ma na pinarsita jupa ng sinalahan. Sero matuhami akan nauli. Amang pande nami. Ala anon neng joon nami matutong si Raja ni Pamurun nami ala di pastikyon nunga malas ni roha hami sadatahi ima akan marhamaragi madong at tubu ala jumuro babae pada nami godang di hami songon hatay na dua ba tinahuay na tiyo na pinagtupang hatan bae mamang si tiyo-tiyoy las padung matu hasahatan. Isoma aka buru nami lain nami asa Maria hita asa Roma hamuna aka sinajani buru nami di jauh-jauh munai nunga tipak kami di son saluhun karena nomor pariban di pesta pamasumasuan perlu ngasaribian di tulang naposoon yakan namar tulang naposo dinakan iboto haknya akan namar iboto nunga tung las tutur hanami razani tulang matutu kabang boru namboru di salani tung peso sadia naboy tarpat pahami razani tulang tung las marohamuna ulilang tudimuna songsong ni man padukon nami ima sian paboru lauli ang kabang boru namboru na basa tuhamuna parmusin nami alaning borohon pahami lawan manobba hula-hula namion baik kamu majolo godang na hopat mau lihat
tung takas doho boto hami akamang buru ingok doha mu dipoda caladang lupa hamu ditona idok na tua-tua pol tak pula tulai na tiur doho harangan molo manotor hula-hula marbunga-bunga doho tanganna emmatok kan maselas marohana me tangalan marbunga-bunga tangan name jangka pangadian mula karajane mangburu pinitani ulautan bagasa darion karajane mangburu bono nami mahamuna ditangyang nami pasaton nami madihamuna sangon hatap pasuan asa sapinur mainat yang isa kota manatibane bay pikulan sinur maka na pinamuna say gabi maka na niuda muna tujuh akarajane mangburu tung takas doi tutu diangka dengan bahasa munai do uli lagu munai hami be maselas torohan nami akarajane mangburu asa agia na saung kadano tua pinasani pagar batu ina tokido rampuna Tuhan tadi batas dia pasu-pasu perhatian kami dia karajane hula-hula muna Roma kami atong akarajane mangburu lau mana wene bihamuna asa dia pioto atai dia muna akka pasu-pasu nanaing si jalom 17 tahun sidok boti mahami atong nama do nami lau berhamahami lau madapat tu surajani buru namion bedamang madihami musik na patusi atau ngamang pandai nami nung ada suruhan nami dok seraja ni pamuruan nami atau kan nona karaja namang buru duk simpuno nate tapak mahita lawan jalo haroro ni udah ta amang pandai nami pada amang malihami songon hatainya tua-tua pinua aina tio nabi na tupanguhatan bana dihamis tio las pada muda mama tu musahatan